For many years, the late Flight Lieutenant Jerry John Rawlings lived at the Osu Castle as the first president of the Fourth Republic of Ghana. Even when he was no more president, he always came back here, the Klottey Korle constituency, to cast his votes during elections. We are here to speak to some residents who live close to the Osu Castle, who had contact with him, so they share their fond memories they had with the late president. Mile bɔ ni esɔja mli, ni bɔ ni amɔ lɛ kɛtee ni akɛ lɛ osɛɛ ni afeɔ nii nɛɛ fɛɛ, nakai tɛŋŋ mli mile lɛ. Ebayɔɔ, kɛ eba otsi lɛ, tamɔ gbete gbejwɛ, kɛkɛ eba, kɛkɛ eba, eba kɛ eba fili yɔɔ, eba fili yɔɔ, kɛ eye kɛ amɛ yaa, kɛ ekɛ amɛ tee otsi lɛ, kɛkɛ otsi lɛ eba, kɛkɛ eba pay nɛɛ, kɛkɛ eye kroko. No ole lɛ jogbaŋŋ, biɛ eba, biɛ eba yɔɔ yɔɔ yɛ. Kɛ sɔja atade fɛɛ, dani castle fɛɛ, ofɛɛ oyaa jɛmɛ. Kɛ heat ba nɛkɛ, wɔkã roundabout lɛ inside. Obaana akɛ kɛ oka shi aahu late, tamɔ 11, 12 mli lɛ, obaana ewo singlet, ni ewo short knicker white. Kɛkɛ egbee ehiɛ. Obaana ehiɛ bodyguard, ejaakɛ he is free-minded. Eleee akɛ mɔ ko efeee lɛ nɔ ko. Obaana akɛ shi kɛkɛ ebatsɔ yɛ ni wɔkã, ebatsɔ wɔteŋ. Kɛkɛ eyi ŋshɔ naa gbɛ. Kɛkɛ tee ŋshɔ naa, obaana bei komɛi hu ebaaku esa. Kaiɔ be ni efee campaign, be ni avote aha lɛ second time ni efee campaign, obaana akɛ eya helicopter ba ni eba machine, kɛ wɔ fɛɛ wɔnyiɛ foi. Kɛkɛ wɔtee castle lɛ hiɛ. Kɛkɛ wɔnya jeje, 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 kɛ fai ebu lɛ, kɛkɛ efɔ̃. Mɔ ni obaanyɛ omɔ, kɛkɛ omɔ. For many residents of Osu, the former president will be remembered for his commitment to communal labor. Many of them say Jerry John Rawlings, while still president, will occasionally rally them to clean up the area. Nɔ ni mikaiɔ lɛ ji, kɛji eba lɛ nitsumɔ, communal labor, kome too lɛ number one. Ni bo mɔ ko, ni ofee nɔ ko ni ehiii kome too hu kome too lɛ, ekɛkeee bo. Ebaanu ona nɔ kɛ nɔ fɛɛ ehiii. Tɛŋŋ lɛ kome kai po ni etsɛ hall ko. Wɔ oblahii bii ni wɔyɔɔ nɔ kɛ wɔmiitswa gala yɛ park nɛɛ nɔ. Asomɔ amɛfee amɛyakɛ shi Mandela Park, amɛfee amɛyakɛ shi abaafee cleaning campaign wɔle. Ni wɔtee bɔɔlu lɛ tswaa, mikɛɛ aloo wɔ fɛɛ kɛtee castle lɛ mli. Fioo, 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 nakai wɔbɛ, kɛ nyɛle lɛ, wɔnu shishi. Wɔbɛ, aloo wɔ fɛɛ wɔ gutter mli. Anɔkwale wɔjie mli fɛɛ. Communal labor titri, bɔ ni akutso lɛ mli yɔɔ. Titri, ekɛ wɔ baatsu. Ekɛ wɔ baatsu. Milaka wɔ papa. Ekɛ wɔ baatsu yɛ biɛ. No hewɔ mɔ fɛɛ, gbekɛbii, mɔ fɛɛ, gbekɛbii fɛɛ sumɔɔ sane. Lɛ diɛŋtsɛ mɔ, emɔ sɔfi mli yɛ. Jeee ni mi akɛ shi oo, mi lɛ mile wolo oo, dabi. Emɔ mi, ekɛ wɔ fɛɛ wɔfeɔ. Nɔ ni mikaiɔ ji akɛ, esumɔɔɔ mɔ ko kɛ atsu nii ni ebaafee dɔŋŋ, no lɛ okoto obagbɛ. His news came as a shock to many Ghanaians, many who never met him or encountered him. But how do the people who built a relationship with him after so many years at the Osu Castle receive the news about his demise? Gbele edɔ wɔ fɛɛ, edɔ wɔ waa. Gbele nɛɛ Ghana fɛɛ nɔ ni. Ekwɛ wɔ waa. Ao, egbele lɛ. Egbele lɛ mifo aahu etɔ mi. Mifo aahu etɔ mi. Wɔ akutso lɛ mli fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ ejɔ. Kɛ wɔshi ŋmɛnɛ. Just as all Ghanaians are mourning the death of former President Jerry John Rawlings, residents who lived close to the Osu Castle and had close contact with him in those days are really saddened by the news. For Citi News, my name is Ellen Dapaa.